Waangalizi watukufu waheshimiwa wazalendo wahe mimbari ya Komori, sawa Ngamwandzo Info. Na Ngamwandzo Info. Media Source. Na Media Source. Na ze media mbali na mbali kama mridunga makati yanu, tosa na salamu ne rehma ne amani ya Mwenyezi Mungu nemwendeleeni mubasharatan, rangu nda hunu Moroni, Gare du Nord. Riparisema wazee wahatru, ma citoyens, waonese mbapvi holele masuala mayili mnofu yadjiri harumwa e daula, lela he ntsohole, lela he gouvernement. Mzee wahatru, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Laula letengwe, wonese ka harumwa e mimbari ya Komori, ne Twamaa Info, ne ze media mbali na mbali pvadzima kwezi. Ngarimshukuriyaoni, nyi wandru mwatowa ze media zinu, ili ritokeleze mbapvi ze fikira zahatru. Marahaba. Ngariwombeao dua ye ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yarinike madhwamana wadjo udjuwa ukaya nde ntsi yahawo kodjo idjuse ikatsi ndawo. Kapvana ula wa Amerike, kapvana ula wa Mfarantsa, kapvana ula wa Mwarabu, mahala yadjadjuse Komori, ekatsi Mkomori. Mkomori ndedjo djuse Komori. Na masikitifu rilo nayo wakati rilo nuwo unu, owana wazalwa ne ntsi inu, walelwa ne ntsi inu, wasomeswa ne ntsi inu, wadja warendeha marto ngwadjo mwawo entsi. Oka ngasina wandru, djana rikana wandru waka urudase mndwe. Wendese ntsi inu, entsi inu ikahwenda. Wandru waka ushenkeza entsi inu. Leo ridja rihundru wandru walo na doctorat, na DEG, na maîtrise, na tsidji zindri ni watawali ye daula, ye daula ereme mba pvontsi. Hususwan ridjodjo harumwa epvande wahe ntsohole. Entsohole yinu mimi binafsi, tsiwono tsikahulizwa ntsohole, ha riali 2250, tsidjatso obligéwa ni wandru hari wendesao ye biashara, hari nikuze 2200. Hata waniremela manda. Waniremela manda, hasibabu nde ndrongo yi, eyo haki bo maraya wa Komori. Ukale wo shinda na hutowa na hule ntsohole, nirudi nambwa uka ngandzo nuze mtsini mwa shinda nanikiwa. Na wo ndo wakomandzo ntsohole. Kwadjenda wahondre grossiste yaka udjanike. Sha pvo wari dhwamana ulo biro, hasubutu amba kapvo irentsi utsirenge. Yapvo, djende kedi yo, yende kedi mndru eka ule lantsi. Yo ya mwando. Ya nkado pvili ngarisikitihao. Hoka hena ulekezo, hena ufanyo adilifu, ngutolwa harumwa la poste yaliyo. Riwono mndru yaka harumwa le shirika la ONICOR. Haina bavu, haina quartier, pvakapve hantru ha siège. Pvakapve hantru ha siège, yaka mndru yatsoka utabiha he ntsohole. Leo inu wanu wadja waheya. Mnyezi Mungu nawalekeze wadjuwe uka ngwadjo hwadhibulwa. Oka pvanu leo ngwawono ye dunia, sha kwatsufikiri akhira. Na wona wadjuwe ukaya ngwadjo kahwambiwa kalima tsa inu Mnyezi Mungu yadja niyo. Ye wakati mdjo kahwenda mwende mwambiwa, nyi madhwamana mwaritawaliya mrendesao. Mdjo kahwamba لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. Ye wasiku wo ngodjo kahamba dje bo dhwamana? Ye wakati yo ngodjo kahamba, kuna kaudjuse matso, no ufaume ngodjo ulawa. Wo ufaume ngodjo ulawa, besho atsi djindo wandro pvi ngodjo ulawa. Uno naye gouvernement iliko paro roha mbapvi, inshuru. Kapvatsi keli ngedjo ulawa, enge ntsudjwa maudu, ntsudjwa ndo shawe, sha ngedjo ulawa, hoka كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. Haina nafsi ngedjo ulawliye hufa, apvo kapvatsi ufaume utsodjo ulawa. Bado wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wondru wotsodjo paro lawa. Eya miliko ye dunia inu, yayendesao, pvatso wapvili mwahe, pvatso shirika yahe na mba mndru. Wendo tsodjo lawa. Sha mwanadamu, ye ngudjo lawa na kena ufaume hata. Kena ufaume na kena nvuu, na kena swiha, na kena mali, na kena utajiri ngazidjo ukaza kifu. Sha karitsudjuwa wakati. Marahaba, papa, shukuri yawe namna ikao lelesao ze habari zahatru zinu, ame ntsohole idja. Engo Mungu ipariso, hama de ka mndru hakantsi le dukani ndahule, au ngapvo trende pvapvo. Embapvi yezo ndrabo. Ramba uke ntsohole idja, sha yenu tsaho gunia ntsohole. Ani, Mnyezi Mungu nahozwanisi. Ye utsaho gunia ntsohole ngulawo hari, hata djo kahwiparisa. Hata djo kahwiparisa komwe ndeka wandru kwatsu wana nkode. Kapvatsi pvahanu wawana conteneur ya ntsohole ye hantsiwa, pvatso fidjo. Iyo tsi nde keli ya ladhimu rikaye, tsi nde namna iyo. Ye madhwamana mwatawale daula inu, kamwesheleya. Kamwesheleya uka pvanu mtawala wanadamu, kamdjatawala magaa. Sha mtawala wanadamu, mwasikiniya, mwasikiniya ye ntsi inu. Kamsikiniye maraya wahe ntsi inu dingohi. Papa. Kamkaradhi dingohi. Pvanu pvaka pvadja ntsohole pvantsi hale pvanu ntsohole yo sanctionné waka ipariswa na zindru. Ye ba indiyo hayo nyindru djina hadja. Ntsina ushinda nidjuwe, eka ndiyo au nyindru djina ya hadja, embapvi iyo ntsina ushinda niyambe, hoka ntsina mba uzibitifu wahe ze ndrongoo izo. Na pvantsi wasaya mndru ngudjo ka urongowa sha mndru katsuandza atrenda bobo hari. Ngandzo mndru yambe zilo hindri no kamdjoke makalimani yarongowa pvanu. Mndru ntsu wa kiyama mdjo uzisiwayo. Eka ngapvo watso amini uka ngwadjo huzisiwa mami makini uka mdjo uzisiwayo. Marhaba. Epvo nge, upande uwo, ntsina ushinda nambe ndiyo, au tsi ndiyo. Ezangu wa mwisho ke ntsohole idja, ahena pvanu mndru yendo pvira, ngundro le fidjo ilo. Na pvo iyo tsi nde keli ya ladhimu, wala yakaye hantsi ye hindrini, ze siège zo ka wanadamu wasahilishihe, hatolwa rwa pvondze, pvarengwa wala yakaya handani, harumwa yezi ya mwando yahe woyi. Hawono ka wala hangamiza le shirika rudadja mrenge hamredjeza apvo, wala yakaya alidjusa. Le muriwati. Ola yakaya yalidjusa Mwali yaka apvo. Yalidjusa hena pande, hena bavu, hena hindrini hata hezi siwa zo ziraru. Haina pvahanu pvaka siège. Hatolwa harwa bavuni halatsiwa, amba we kudja ladhimu kentsi pvanu. Halafu pvarengwa mndru bwe kawo ngaridjuwawo. Yo bimirwadi hao mndru mndru atsi. Na. Yarengwa nyumeni. Ndo iwa nyumeni ulo yapvo. Mirwadi lo pvanu. Lo liyo. Ndo yuliyo woyi. Hadja kantsi yapvo, entsohole ngezwa wa mabange. Ngezwa wa mabange, hena pvanu wedo henda nge bwandaziwawo. Apvo ilo shirika la daula. Lo tsi shirika, iyo tsi hindrini ya mndru fulani. Wo tsi raiya, sha iyo nde daula. Daula leo kilwa ntsohole, wanadamu wadwenda we wana nkoda siba uhundra ngoni ya ntsohole. Ala kulli hali. Kudjashinda watu na babi wadjuhe namna ye bei iliyo, ye bei iliyo namna dje, kudjashinda wadjuha ra. Ye bei nge uziwawo 2300. Hunu Moroni. Harumwa, hunu Moroni, harumwa walio na hindrini. Sha apvo nge tsi ngo hulwa apvo. Nge nkini sha apvo pvaka wandru wapvo we hulu. Ngutsohula pvanu, hamagaza pvanu, harudakaza pvanu, hahuza 2700. Una hakikifu ze ndrongoo izo bo papa kwezi? Ami no hakikifu wakati wanu wandru waihula, wadja wazamba, wazamba pvanu. Pvanu, wazamba pvanu. Uka waihulu, waka hwihula 2500. Yapvo wondo sikiti. Mararu ya djakoza. Ehe. Ehe. Akaza faida 200. Akaza faida 200. Ya Latwifu. Papa, ngarida hona masuala mili, pvanu rusa waelewa no suala inu. Ye sirikali yu, ya zama de mkalimana duka yapvo, Houmed Msaidie uka sirikali yu, na wapvesha marahaba mendji, ze jitihadi wazifanya. Zihazi wafanya. Na pvao wowo zihazi wazifanya, wapvesha marahaba raisi wa daula, wapvangwa bavuni mwahe. Yenga udaona sirikali ya wapvontsi, zo wahamba, nga udaona Houmed Msaidie zo wahamba. Ntsina warema koti. Mi tsi mengoni mwa wadjo warema koti. Oka waka apvo ntsudjuwe mfaida reihundra. Ikati hwenda misafara. Ritsodjuwe mfaida rihundra wo si wa Komori. Oka raisi yala yaroha harumwa ntsi, yenda harumwa ntsi, au yenda pvahanu, ye huo bali ya manufaa ya udja yafaidishe yentsi. Sha tsi yo renge mbapvi ilo pvanu yenda yerelwa djide karitsu wapvweshela marahaba, sha Mnyezi Mngu nawalekeze. Ba wo wana wa Komori, ngarambo wo maisilamu, ezilo batwini zo djuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ngariwona wendja misirini, apvo karina udjuwa ari wasababisha na mndziye, kitsondo kawo maisilamu. Mnyezi Mngu yawalekeze miyo yahawo, wadjoka inde ntsi yahawo. Na kapvatsi udjodja yedjuse katsi ndawo. Apvo ngarisikitihawo, nezi djiriyo harumwa yentsi, wakari wono wakati wa udu. Wakati wa udu. Wandru wa baba hawo waka wasomesa hata wahondre ze daraja zinu, waka waruda CM2. Na CM1, wowe nulo yapvo, ngwamba ngena licence, ngena maîtrise. Maîtrise, ngena DEA, ngena doctorat. DEA, ngena ba, hindi ba, ngena hindi ni doctorat. Doctorat, ngena djau. Halafu ngariwona wo yentsi, ireme pvontsi rahana wala waka CM2. Ala kulli hal. Watukufu mdunga mimbari ya Komori na abonné harumwa chaîne yahanyu, harumwa mimbari ya Komori, harumwa tama ya. Na waenga mwandzo info wadja une Comores Media Source. Mu abonné ha windji, au kakanya harumwa mimbari ya Komori, za nyumeni, ngamdjo zisha ina usiku. Mze wahatru ukaza kifu, ngapvo djoka huya nyumeni. na le 6 juillet, ye ngwambiyo ndrongo hindrini, ridja ukaza kifu kwezi mtukufu. Izo riwambiyawo wawo yadjoka uwarenga, Azali wa Athumani, nakera dhidi ngohi, yabuwe matso, yawangaliye ze ntsi yazunguliyawo. Nakera dhidi yabuwe matso, yangaliye ze ntsi yazunguliyawo. Yangaliye watoto wadjuhu wahahe, warenga ze ntsi zahawo nge dingohi, na mtsovumbuwa wola Msenegali. Mtsovumbuwa Msenegali mdjuzi yaheya. Nangaliye Msenegali mdjuzi yaheya. Nangaliye Senegali apvasa inu, karidjatimiza hata mwaha randzi yaheya. Narangaliye kele Senegali apvaya iliyo. Nakeradhi, ba inu kena udjuswani mzungu. Ye mzungu ngudjo tsahe mfaida yahahe. Ye mwarabu ngudjo tsahe mfaida yahahe. She Komori ngaritsaho mfaida yahatru, esi ngari ndo. Ndo waritawaliya harumwa e daula yinu, warenge ntsi yinu wayendesao. Na wakeradhi dingohi, baba no tsi nde namna yinu. Na weshelee, kasi hena mdzima ulo harumwa e ntsi yinu. Saidina Omar amtekelezo hadisi ya Saidina Omar, Amirul Mu'minina, wa pvili baada ya Saidina Omar. Baada Abubakar. Baada Abubakar, baada Saidina Abubakar yalawa. Saidina Omar, wakati maswahaba wamtsengeleya, wamwamba ukaya seno ya ladhimu arenge relève ndawe bo Omar. Bahamba kwa namundretsi pvanu ndiyo. Namundretsi pvanu ndiyo, mtsidje mnangamiza. Ila kanga mdjo mneshelezeza. Eka ngamdjo hunsaidiya, isho ndreleyawo tsi uadilifu. Isho ndreleyawo tsi uadilifu, ka wo nguwo moni hangu. Sha isho ndreleyawo ngamreleyo ngamiye djo kuwala shami. Amreleyo ngamiye djo kuwala shami. Ye ya Rabbi, si wandru rilo na mnantsi wa djandza. Wakadja kawali, akadja kaureleya Maka ne Madina ne ndini, akaureleya shami. Uka ngudjo usisiwa ngamiya djo kuwala iho. Ye hunu. Kamfikiri mwesheleya. Kamfikiri mwesheleya ukaya pvanu inu entsi inu ngedjo ka humdayini. Waka nyinyi mwatawale ntsi inu apvaha. Nyinyi mwatawale ntsi inu apvaha. Mkaulipvwa. Internat yakaho lycée mkaulipvwa. Wate raisi woyi hakaulipvwa. Msomesi ate raisi woyi. E raisi Azali wa Athumani hakaulipvwa. Tsena mengoni mwa wandru wakafanya maandamano, harumwa indri rafanya maandamano, hoka waheshedzwa wo mshahara wahawo. Wakati wakaulipvwa 9000 francs. Halafu wakahandza wahedzizwa mshahara. Yelewo, harenge ntsi katsuona zila yakafanya. Ha? Sha hazidiwaza, yewe. Ngarizambao, karitsuda mndru. Karitsuda mndru ngarambo hoka iyo haki yahatru. Hoka inde ntsi yahatru, inu yahatru sontsi piya. Haina raiya yazalwa harumwa entsi inu, ngena haki harumwa entsi inu. Ngena haki harumwa edaula inu. Ngena haki harumwa edaula inu. Epvo ngena wakera dhidi ngohi. Na wakera dhidi ngohi. No wasiya ndo ndo nutekeleze yapvo. Ba ngaridjo kaza kifwa pvaha, ngamwandzo nambiye majeshi wa Komori uka, e majeshi, wakati mwakaunikiwa ye kaki mvaye, nyena mndru amba ngudjo ya hifadhwi ye wo shub ya Komori. Kedjambwa waziri, kedjambwa directeur, kedjambwa président. Wakati wakapvaziwa, esheleya ye hindri niyo kahwambiwayo, kangwedo wahifadhwi wo umma wa Komori. Halafu leo wadja wakausa, e hindri niyo ngwahifadhwiwo sha nde ndini, karidjamba ukawa mndru yaminya ndrongo yatsi hukumulwa. Karidjazamba, sha nge ladhimu udjuwe uka, inu haki au inu tsi haki. Udafiye haki. Udafiye haki, weshelee maduntsu akiya mababo jeshi ngodjo uzisiwa. Na inu mengoni mweshe jihadi, mengoni mwa wandru wapva ujeshi, wala wa, eka ulewo, ngwaaminio, uka ila mengoni mwa ze ndrongo ze jihadi. Ujeshi, udokteri, ze ndrongo izo ka ngozifanyo ha sababu ya Mnyezi Mungu, na kweshelea uka ngodjo uzisiwa, bahi ze ndrongo izo, isho jihadi, epvo nge, yewe, Mnyezi Mungu aritahadharisha, لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mtsikubali mfe hata mfe maislamu. Usilamu inu tsi isimu, tsi surwawa, tsi kabila, tsi ntsi. Nde zitrendwa. Nde zitrendwa zaho bo mwanadamu. Epvo nge ngaridjo sualiwa sontsi piya. Haina mba mtsango bo kondo witsanga kama kinu ka ngodjo sualiwayo. Eka ngapvo walona marongo kakwana baitiwa izo ndrabo. Ewo walala djana bo masihu. Wasiuha. Eze ruku zirenge ndahu. Wamdjihada wo kakuna baithiwa. Shukran. Marahaba, shukran ya kwiza. Rahaka, usa swala la husu ye mhudumu wahe le CJE, ngali, salamu ngali tuwa swili. Ye udjuwe ne sadje, fikira ye husu le CJE kaya, sirikali, ngondo le uhudumu, mara inyangu, wadjini, ndao, le CJE li, Samahani, mndru hindri kwezi. Wafete maha 20, maha 49. Mndru hindri kwezi. Ya unda uhuru. Ye udjuwe ne sadje, mndru kwezi. Mengoni mwa usikitifu rilo nuwo. Okarambwa ngasi uhuru. Ye maha 49. Rendo reitsahe. Ye Komori karitsudjuwa. Karitsudjuwa ye mfedha rekunda harumwa uhuru ndayi. Ye mfedha rekunda harumwa uhuru ndayi. Yapvo mba faida, karitsuwona mba faida, karitsuhundra mba natija rehundra. Napvo wo sikitifu, wo sikitifu, oka ngasi wandru wa udjikimu, ngasina maadilo harumwa entsi yahatru. Leo karina udjuwa riyahundre maana. Rahaba ridje, ye wa Beranyi Nkudu, ye mzungu kadja kubali. Napvo wo juzi, mredjeyo pvanu yapvo, juzi pvahe ya mndru pvanu, hamba ngasina gashi, ngarirenda wedje, pvahe le gashi lo lamba kalitsi, hamba kalitsi, yapvadje, yarudi yaredje, yalitsaho yakende hindrini. Yewe, kamwesheleya. Kamwesheleya dingohi, kamkaradhi dingohi, kamre mwinyi mumbani. Kamre mwinyi mumbani nyi mwawatawale ntsi inu. Kamre mwinyi mumbani nyi mwatawale ntsi inu. Mwesheleya, kamwesheleya, uka pvanu kulala djana pvo masihu, hufu. Uka pvalo msihu ho pvala hufu. Kutsudjuwa ze ruku zundru ndapvi. Uka ula mha unambe mahala wakaurenga, wona uzuzi wa hafu. Unambiyo pvanu wakaurenga udjuhe. Napvo ka hufu kutsudjuwa zaka udjiri. Ula mha. Mnambiye. Engo diwazo. Kwesheleya bo mwanadamu, kwesheleya uka pvanu, emba uhayati yahaho, inu yo ntiti, raha no uhayati wendo wa wenshi, utsodjo paro lawa. Kuna paro lawa, haina wendo wa enshi, ngwendo wa enshi daima. Nezo ngo tumo djumwe arudhu yinu. Kapvatsu djo kahusaidia. Marahaba papa, ukubali uke pvadzima na ye mimbari ya Komori, swauti ya hondro na Ngamazo Info, wadja na Ngamazo Info. La Comores Média Source, rika husu ali pvanu siku ya leo. Na haina mndru ka ngudjorenga ye source ya mimbari ya Komori, na kaze ukaya harenge harumwa ye média ya mimbari ya Komori, média he maraya. Wa shukran lakum, wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum.